Merhabalar efendim, merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, ben yine geldim. Geldim yanınıza. Dedim ya sizlere en son izlediğiniz videoda birkaç gün yanınıza gelirim dedim. Geldim. Hal hatır sorayım şöyle dışarıya çıkmadan. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler iyiyiz. Badem, gitsene oraya, bak git. O kedi kardeşin yanına gir, kulübeye. Dışarıda yağmur yağıyor. Kız başlamış. Sabahtan bir fırtına vardı. Bir fırtına. Sonra dindi. Şimdi gene yağmur başlamış. Çiseliyor. Evet. Evet, hoş geldik. Hoş geldik. Bereketle geldik. Maşallah, sübhanallah. Yalnız var ya, hava buz gibi. Dua ediyorum. Bu soğuk havada böyle yağmur çiseliyor ya. Kara bir çevirse. Oo, harika. Şimdi ben dışarıya niye çıktım? Odun alacağım. Su sormayın. Isıtma şu anda çalışmıyor. Evin içi buz gibi. Aynı dışarısı gibi. Birden soğudu ev. Fatih ile konuştuk. Sorunu çözdük. Bakalım inşallah ısıtmamız da olacak. Isıtmanın kendinde sıkıntı yok. Elektrikler de var. Dur, içeriye gidince anlarım. Şimdi evi ısıtmamız gerekiyor ve ben şömineyi yakacağım. Odun alacağım. Badem, sen de elimin ayağımın altında dolanma lütfen. Tamam mı? Güzel kedi. Hele şunun güzelliğine. Öbür günler nerede? Yağmur çiseliyor ya, kim bilir nereye girdiler. Kız belki buralarda da olabilirler. Odunların arasına falan girmiş olabilirler mi? Girdilerse çıkarlar. Şu odunları alırken de, gerçi çoğunluğunda Fatih alıyor. Ben biraz korkuyorum. Niye korkuyorum? Çünkü odunların üstüne akrep falan yapışmış olabiliyor. Başımıza geldi. Fatih eve odun getirdi. Şömineyi yakacağız. Allah'tan Fatih'i sokmamış. A güzellerim. Neyse, şömineyi yaktı. Ondan sonra ben şöminenin yanına oturdum. Orada koltuk var ya. Otururken kız bir baktım. Işıklar da böyle hafif kapattık yani. Çok loş ışık oldu. Bir de şömine ateş ışığı, alevin ışığı. Kız yere bakıyorum, gözler de görmüyor ya. Bir taraftan da odun alayım. Gözler de görmüyor. Yerde bir karartı var. Şöyle parmağım kadar. Parmağımın yarısı kadar. Kız bu ne dedim ben. Allah Allah falan. Elimi de şöyle değdim. İyi değdiğimde beni sokmadı. Elimi değer değmez hareket etti. Meğersem akrepmiş. Anladınız olayı. O yüzden var ya böyle. Dur. Şöyle yere atayım. Varsa üstünden düşsün. Evin içine öyle akrep arkadaş girdi. Bunu buraya sabitlemiş. Ben de bunu almaya çalışıyorum. Burada bir sürü odun varken. Şöyle. Şu küçüğü alayım. Sonra sen gel. Evet. Anam, dışarısına soğuk. Dün var ya, bu kadar soğuk yoktu. Bu kadar soğuk değildi. Bugün bayağı bir soğuk. Neyse, artık odun bittikçe gelir alırım. Buradan doldururum kovayı. Ama dediğim gibi tedirginim. Çıralar nerede? Fatih çıra orada var dedi ama nerede burada var? Şimdi sizlerle konuşurken bir taraftan odun, bir taraftan da çıralara bakıyorum. Nerede? Şurada, şurada. Bak orada. Dur bakayım bir. Bu hortum da dışarıdaydı. Fatih topladı. Dedim neden topladın? Güneşte dedi, kavruldu, rengi gitti. Hakikaten doğru da. Ama yapacak da bir şey yok. Tek elimle de iş. Şöyle bir tane alsam yeter mi kız?
Şey de var. O tutuşturucu jel de var. Onunla da hallederiz. Bir tane daha alayım bakayım bir. Böyle var ya köyde Ali dayı mesela birkaç kere akrep sokmuş. Bir tanesi yine aynı böyle odun olayı. Odun taşırken beni soktu diyor. Odunun üzerindeymiş diyor. Kuyruklu. Kuyruklu diyorlar burada. Akrebe. Ay kız kara çevirse şu çiseleyen yağmur nasıl güzel olur. Vallahi. Şeyden beni de gördünüz. Boydan gördünüz. Bunlar da yeni nesil palet. Şöyle bir turlayalım. Yağmurda. Evet, yeni nesil palet. Biliyorsunuz bize gelen paletler hep ahşap olurdu. Fatih ahşap getirirdi. Onlarla bir şeyler yapardı. O da plastik. Ama öyle ince plastik değil ha. Şey gibi, odun gibi kalın, taş gibi kalın plastik. Görünce şaşırdım. Dedim ne güzelmiş bu böyle. Bunlardan da bir şey yapacak, biriktirecek. Aklımda planlar var. Çömleklerim. Göstermiş miydim sizlere çömlekleri oraya koydum. Belki gösterdim, unutmuşum. Unutmuş da olabilirim. Müezza kimseye sataşma. Müezza şu aralar çok fevri. Önüne geleni dövüyor. Önüne geleni. Hele Toraman'ı parçaladı. Çömleklerimizi komşudan aldık. Kendisi verdi 5-6 tane. Ben de öyle ağaçların arasına. Kız maşallah. Limon servilerim ne güzel oldu, boylandı ama bunlar budanması gerekiyor. Tepeden birazcık, yanlardan da azıcık. Artık geldiği zaman, mevsimi, ayı, bahar zamanlarında. Loki ile Pofidik nerede? Soran arkadaşları olmuştu bir önceki videoda. Sabah buradalardı. Güzellerim, karınlarını doyurdum. Tabii şimdi yağmur çiseleyince gitmişlerdir. Akşam gene gelirler acıktıklarında. Badem kaç. Müezza geliyor kaç. Bademi de dövdü Müezza. Zor ayırdım ama çoğunluğunda karamel gel. Çoğunluğunda bu Toraman'ı dövüyor. Anam, Toraman'ımı parçalıyor. Güller budanacak. Bunlar da zamanında. Dursunlar bakalım, havalar ısındığında küt budarız. Tavuğum yumurtladı, bak haber veriyor. Gel al yumurtayı diye. Akşam üzeri gelirim hayatım. Aa, kız güneş açıyor. Aa. Hele. Ay bir sıcaklık geldi, ne güzel üstüme. Güneşin önüne durunca ısındım bir an. Şöyle sizlere bir manzara göstereyim. Ay bulutlara bak, bulutlara ne güzel. Harika. Fatma teyzenin bacası tutuyor. Köyde herkesin bacası tutuyor şu anda tabii. Normal olarak hava soğuk, millet sobasını yaktı. Ama bizde şu anda tüten bir şey yok. Birazdan ben de tüttüreceğim. Bacamı tüttüreceğim. Eğit Müezza, hayır. Bak. Hayır. Müezza, Toraman'a nasıl bakıyor? Müezza yürü, düş önüme. Yürü. Seni azman seni. Hele. Babası gibi. Yürü. Sen fazla havalandın ha. Bak sen fazla dayılanma. O Toraman bir gün seni bir döver. Aklını başına getirtirir. Bakayım Pofidik'le Loki bu tarafta mı, ama yok. Bak orası ne güzel yeşerdi.
Komşu oraya ay dediydi kız, bir şeyler serpiştirdiydi. Mallar için adını söylediydi de unuttum valla. Hemen bu yeşil tarlanın yanına da diğer komşum, bu Bayramgil işte. Fatma teyzenin kızı, Bayram da damadı oluyor. Buradan görünmüyordur ama hemen şu yeşil tarlanın yanı dibi zeytin ağaçları diktiler. Hadi dedim hayırlı uğurlu olsun. 3 gün uğraştılar ama önce bir tarlayı düzlediler, toprağı falan havalandırdılar. Ertesi günde zeytinleri diktiler. Şunun yürüyüşüne bak Allah aşkına, aslan gibi yürüyor. Ha, yanına. Oh esne. Ha, bir de şu tarafa bakalım. Geçen sene buraya komşum ektiydi. Haşhaş. Çok güzel olduydu burası. Ana kız, ebe gümecilere bak. Şurada bir bebek gördüm. Şurada da turpotu var. Artık tanıyorum biraz biz. Şurada ileride bak. Turpotu. Onlar yeniliyor biliyorsunuz. Başka ebe gümeci bir onu gördüm. Ama büyük bir ihtimal ilerlerde vardır. Bir ara tarlaya geldiklerinde girivereyim de toplayayım. Badoş, karamel. Hemen bak şunlara bak, ne kadar güzel anlaşıyorlar. Sev beni diyor, sev beni. Anam cici kediler. Güzel kediler. Girelim mi artık içeri? Hadi odunları alalım. Girelim. Kız bana bak. Güneş iyice açtı. Şömineyi yakmasam mı acaba? He? Isıtabilir ha. Aman kadın ne kadar ısıtacak. Ama yok, ısıtıyor. Güzel ısıtıyor da güneş gidebilir de evde gerçekten soğuk. Da ben mum çakmağımı alayım, çakmağımı hazır edeyim. Hani biraz olsa şöyle, evin içi ılıman olsa yakmam. Saat kaç? Bak saat 2'ye geliyor. Yakmam, saat böyle 5 gibi 6 gibi falan yakardım. Yak kadın. Yak. Yansın. Fatih de yak dedi. Ay şömine. Fatih bunu kilitledin mi gene ya da biraz kapak sert. Ben şuna oturacağım. Güzellerim. Ara ara yakıyoruz. Soğuk gecelerde şömineyi. Papatya, kıpırşma şimdi. Kıpırşma, sana elleşen yok. Senin tedirgin olmanı gerektirecek bir şey yok. Tamam. Tozu dumana katma. Şömineyi yaktıktan sonra mutfağa geçeceğiz. Yemeğimi yapayım. Çorbam var. Sabahtan çıkarmıştım erkenden. Kuşbaşı çıkardıydım. Onun buzu çözündü. Güzellerim. Etli patates yapacağım. Kıymalı patates yapamadım. Yapacaktım, Fatih kıymalı yumurta istemişti biliyorsunuz. Etli patates yapayım bari. Şunu da şöyle koyayım. Çekil. Gel benim tutuşturucum, gel.
Fatih çırayla kolay tutuşturuyor. Ben de şununla. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle de yapmam ne kadar tehlikeli. Ateş varken bunu atıyorum ya. Şuraya şey olsa. Ama bunun böyle patlama harlama şeyi yokmuş ve hani kolonya falan olsa şey olur da. İnşallah tutuşur. Tutuşacak. Ama ben sobayı güzel tutuşturuyorum. Şömineyi değil. Soba güzel oluyor. Yo, yanıyor. Neyse bırakalım kendi haline. Olmazsa gene bir çırayla bir şeyle. Çünkü o ağır ağır yavaş yavaş oluyor güzellerim. Ay. Evet, şimdi mutfak. Güneş iyice açtı maşallah. Bizim sorun ne? Niye ısıtmıyor? Faz düşüklüğü. Bize eve gelen yani elektriğin direk var şurada. Bize oradan geliyor direkten. Herkese geldiği gibi tam görünüyor. Onun bir kere daha oldu öyle. O zaman komple elektrikler gitmişti. Şimdi düşüklük var. Onu Fatih ile çözdük. Isıtma. Faz düşük olunca mesela prizin bir tanesi düşük. Mesela kettle kahve yapacaktım. Suyu ısıtmadı. Dedim kettle bozuldu herhalde. Öbür kettle'ı çıkardım. Gene ısıtmıyor. Işık yanıyor ama ısıtmıyor. Güzellerim. Dedim ne oluyor? Şuraya taktım Türk kahvesinin olduğu yeri, orada ısıttı. Sonra ev soğumaya başladı. Dedim biraz dereceyi yükselteyim, bir baktım. Panoda, dijital pano var şeyde. Panoda kırmızı ünlem işareti. Hemen Fatih'i aradım. İşte dedim böyle işlem yaptırdı. Resetlettirdi bana o paneli, monitörü. Resetlendi. O ünlem gitti. Ama dedi arada bir kontrol et. Girdim baktım gene kırmızı ünlem. Dedim ki Fatih, bu dedim aklıma geldi ama. Nasıl geldiyse. Düşünün ben yani Fatih hatta bravo kız dedi bana. Takdir etti adamım beni. Oluyor işte ara böyle bir aydınlanma geliyor bana. Ya dedim Fatih böyle kettle'ın dedim priz dedim ışık yanıyor ama ısıtmıyor. Fazı düşük herhalde. Diğerinde var. Acaba dedim ısıtmaya giden dedim hattında dedim şeyi mi düştü? Aha dedi problemi çözdün. Tebrik ediyorum seni, aferin benim karıma dedi. Mutlu oldum. Ondan sonra hemen dedi ben dedi bir şeyi arayayım. Elektrik idaresine bir arıza şeyi açtırayım. İşte aramış. Bakalım inşallah bugün hallederlerse görürüm ben zaten. Ya beni ararlar ya Fatih'i ararlar. İnşallah bugün hallederlerse ısıtmamız tekrar devreye girecektir. Konu budur. Evet. Yine ayarlama. Etler. Yalnız şu ellerimi bir sabunlayayım mı? Etler de bir yağlı. Yağlı olur tabii. Kuzu eti. Kasaptan almıyoruz artık güzellerim. Fatih şey yapmıyor. Bizim kurbanda işte geçen senelerde aldığımız komşumuz. O testileri gösterdim ya, çömlekleri ağaçların dibindeki. Onlar işte. Onların sürüleri var. Koyun sürüleri. İşte satıyorlar. Güzellerini hem yetiştiriyorlar, satıyorlar. Onlardan alıyoruz. Etimiz oradan yani. Güzelce temizliyorlar falan böyle paketliyorlar. Paketlemesi de süper. Anam bir paketlemişler. Kasap öyle paketleyemez. Üstlerine de yazmışlar. Güzelce paketleyip işte kuşbaşılık. Ondan sonra haşlamalık. Ondan sonra işte mangallık. Vallahi yağını, etini, kemiğini hepsini yazmışlar. Allah razı olsun ama tabii koyun eti olunca bayağı yağlı oluyor. Bana da koyun eti iyi gelmiyor.
Çok yağlı olduğu zaman benim midemi bozuyor. Fatih'te bir şey olmuyor da koyun eti pek şeydir. Şimdi birazcık yağını, özeti ayıracağım. Kettle'lar da burada. Dur bakayım şey olacak mı? Az içinde su var. Bak elektrik geliyor. Eğer hışırdamaya başlarsa oraya gelmiş demektir. Elektrik. Ay sizler ne yaptınız? İyisinizdir inşallah. Nasıl gidiyor? Şu şöyle. Bak ya baksana ana ben bunu yersem. Yani şöyle ayıracağım artık. Ay şömineye de bakayım da. Alev var. Yanıyor. Buna 2 de patates. Yeter. Pirinç pilavı da yapacağım yanına. Dediğim gibi çorbamız da var. Daha ne olsun? Şükürler olsun. Etli işim bitti. Yağlarından güzelce arındırdım. 2-3 suda yıkayıverdim. Güzellerim. Şimdi şöyle tencereme koyayım. Ondan sonra doğru ocağa. Şunu bu böyle kendi suyuyla birazcık haşlanacak. Sonra birazcık da kavuracağım. İçine hiç yağ koymayacağım. Ben bu kuzu etini pişirdiğim zaman yağsız yapıyorum. Kendi zaten yağlı. Deminden beri söylüyorum ya yağlı da yağlı diye. Sıfır yağ. Etler cızırdamaya başladığı zaman, kavrulmaya başladığı zaman soğanı koyuyorum, bir de onu kavuruyorum. Ardından salçası, malçası. Aman telefon çalıyor. Bacım. Dur. Kız elektrikçi olabilir, dur. Efendim? Ne yapayım ya? Yemek yapıyorum. Sen ne yapıyorsun? Sağ ol. Hayır mı? Ha şey için, elektrik için. Aynı hayatım, aynı. Değişmiş. Tamam. Tamam oldu. Ha şey gelmiş olabilir. Hurçlar gelmiş olabilir. Ha tamam. Onu da alırsan sevinirim. Ha ekmek. Ekmeği 2 tane al. Aa Fatih ocağın şeyi de yok ya, elektriği. Şimdi ocağa şey yaptım. Çakmak çıtlamadı. İyi tamam. Hadi bakalım. Sana hayırlı yolculuklar. Tamam oldu. Hadi görüşürüz. Bay bay. Fatih bucağa geliyor. Antalya'daydı o da bu elektrik sıkıntısı yüzünden. Ben demiş gidiyorum bucağa. Ofistekilere. Altını birazcık kısayım da kısık ateşte. Gelsin bakalım da. Gene arar. Bak ocağı çıtlamadı. Şimdi patatesleri şömineye bakayım. Kadın koşturmada. Ay abacığım şömine şey olmuş ya, sönmüş ya. Aman öyle bırakayım da Fatih halletsin ya. Ya da ocağa yemeği koyduktan sonra onunla uğraşırım. Sönmüş. Neyse. Bunları halledelim.
Patateslerimi de suya koyarım. Ondan sonra soğanları. Isıtma, yerden ısıtma evet çok güzel bir şey. Elektrikli. Ama işte böyle elektrik olmadığında neyse bakalım. Ay şu karşı çaprazımızdaki komşu da bir ara bahsettim ya, prefabrik ev vardı. Şimdi daha büyüttüler o evi, daha güzel yaptılar. Gösterdim mi bilmiyorum size, hemen çaprazdaki. Onlar da yerden ısıtma yapıyordu. Onlar tabii karı koca çalışıyorlar. Sabah çocuklarıyla çıkıyor, çocuklar okula gidiyor. Kendileri kendi iş yerleri var. Şimdi onlar da bak geldikleri zaman ev buz gibi olacak. Fatih arar. Telefonları var bizde. Onu da bilgilendirir, böyle böyle der yani. Hani adam zanneder, ısıtmada bir problem var zanneder. Halbuki sıkıntı direkte. Ama Allah'a şükür burada böyle bir arıza işte bir kere başımıza geldi bu faz gene. Hemen bir saat içinde geldiler biliyor musunuz? Hani bazen köy diye hani daha sonra hani mesela işlerinde yoğunluğu oluyor diyorlar, köy falan, hani öyle ihmal etmiyorlar. Hani çabucak hızlı bir şekilde gelip hallediyorlar arızayı. Muhtarımız da sağ olsun çok güzel çalışıyor. O köy yollarına falan bazı yerlere, şu aşağı taş döşetecek. Ahmetgil'in olduğu taraf. Onların evlerini hatırlarsınız siz, oralarda video çektim ya. O yola taş döşetecek. Ondan sonra şuraya yavaş yavaş yukarıya, bakalım bize ne zaman gelecek. Fatih yapıyor, ara ara muhtara takılıyor. Muhtar Bey bizim oraya ne zaman geleceğiniz, bizim oralara da taş döşeyin diyor. Döşeyeceğiz diyor Muhtar Bey de. Sağ olsun muhtarımız iyi. Elinden geldiğince çok güzel yapıyor. İlgileniyor yani. Doğra patatesleri. Çok da büyük doğramayayım da pişmesi kolay olsun. Kurçlarım da gelmiş. Yarın yaparım artık. Ortada kalan ipleri kurçlara koyarım. O odaları bir düzenlerim. Et cızırdamaya başladı. Duyuyorsunuz sesini. Şömine de tutuştu. İnat ettim. Tutuşturdum. Güzellerim. Dedim ya, benim şömineyle pek şeyim yok. Çoğunluğunda Fatih yakıyor. Ben bir iki kere yaktım. Onda da böyle gene uğraştım yani. Ama soba benden soba. Sobayı bir ateşte harlatıyorum. Ya. Salçalarımı da hazırladım. Birazcık biber salçası. Birazcık da domates. Patateslerim de burada. Suda beklettim. Suyunu da süzdüm. Şöyle. Soğanlar birazcık olsun da şöyle sönüşsünler. Ben aslında soğanı diri seviyorum. Kimisi böyle iyice öldürür. Ben böyle yemekte de, özellikle börekte böyle dişime gelecek, böyle kırt kırt. O soğan birazcık böyle diri olacak. O çok hoşuma gidiyor benim. Bilmiyorum sizlerin de öyle mi? Yani ben çok fazla böyle öldürme taraftarı değilim.
Evet, baksanıza. Ah, ay, Ebru'nun fendi şömineyi yendi. Ay pek güzel. Görüntüsü yetiyor. Yani görüntüsü muhteşem. Süper. Evet. Gidelim gene ocağın başına. Sizleri şöyle bir kurayım. Ay ne güzel koktu. Ay yemeğim ne güzel koktu. Soğanım ne güzel koktu. Hadi bakalım salça. Bismillahirrahmanirrahim. Salçayı da kokusu çıkana kadar güzelce bir kavuralım etle birlikte. Sıcak suyum da hazır orada. Isındım ama. Ocağın başında ısındım. Yemek yaparken. Bir de şöminenin oraya git, buraya gel, oraya git, buraya gel. Ev buz gibi ama ben hararet yaptım. Şu kesme tahtasını falan bir yıkayayım bakayım. Burada da şey var, nane. Dün akşam Fatih kopardı geldi gene nane çayı. İçtik. Fazla koparmış. Böyle fazla kopardığım zaman ya bardağın içine koyuyorum ben hemen sönüşmesin diye ya da böyle suya basıyorum. Böyle 3-5 gün tazeliğini koruyor. Sizler ne yemek yaptınız? Söyleyin bakayım. Yemeğin bittiği zaman bana da fikir olur. Yaparım ben de. Ama şeyim var benim buzlukta. Taze fasulyem var. Taze fasulye var. Kereviz var. Biber dolması var. Ama taze fasulye yapayım, dur. Onlardan bir paket çıkarayım ama yemek bittikten sonra yaparım. Patatesimizi koyalım. Birazcık da patatesle şey yapayım. Fatih bu etli patates, kıymalı patates bayılıyor. Çocukluğundan gelme bir şeymiş, öyle söylüyor. Yani şu etli patates falan, bir de tavuklu patates. Ben de tavuklu patates bak. Çocukluğumda annem çok sık yapardı. Hakikaten bana çocukluğumu hatırlatıyor. Şey falan değil ama ha, öyle göğüsler, butlar değil. Eskiden şeyler vardı. Hala var o. Yemeklik tavuk böyle hani tavuğun şeyleri falan böyle parça parça. O daha böyle ucuz oluyordu. Hani buta ve tavuğun göğsüne ya da bütününe göre o yemeklik denilen kısım daha ucuz oluyordu. Hep annem ondan yapardı. Mutlaka haftanın bir günü o tavuklu patates olurdu bizde. Mutlaka. Şimdi sıcak su. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir karıştırayım. Vallahi pek güzel oldu be. Fatma teyzeyle Ali dayıma da götüreyim. Pilavı da fazla yapayım onlara.
götüreyim. Şimdilik bu su yeter. Hemen baharat olarak karabiberle kimyon koyacağım. Pul biber koymayacağım. Zaten biber salçası var. Kimyonu biraz fazla koyayım. Çok seviyorum ben kimyonu. Ay birazcık da kekik alacağım. Dağ keki. Ete çok yakışır. Evet evet. Tamamdır. Ay pilavımı da bir saat sonra falan yaparım artık. Allah'ın izniyle. Toraman da oturuyor orada. Ay Müezza'yı kovaladım. Az önce geldi Toraman. Şurada duruyor. Müezza da geldi. Böyle kasıla kasıla yampiri böyle dayı. Buna yazık bu şeyin altına saklandı. Çıktım dışarı. Müezza git buradan dedim. Git evladım. Bahsettim ya dışarıda da. Çok fevri. Aşırı. Gel. Şömineye gel. Şöyle birazcık eğeyim aşağıya. Ay çok güzel. İp köşem de gene orası biraz karıştı. Birazdan yeni bir renge başlayacağım. Sizlere en son gösterdiğim şey. Büyüttüm onu da. 2 sıra falan tabii. 2 sıra büyüttüm. Şu kenarlarına acı kahve ekleyeceğim. Bu beklerken ben de başka renk başlayayım dedim. Şöyle simli bir şey var. Şu simliden yapayım diyorum. Bu da gayet güzel olur değil mi be? Bir de siyah var simli. İkisiyle yapayım diyorum ama hoş olur. Bakalım birazdan. Hele az oturalım. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Diyebilirsiniz koltuğa zarar veriyor mu? Isısı yok. Vermiyor. Şey yapmıyor. Ama Fatih her defasında bu koltuğu geri çekiyor. Yok diyor biz şeye bırakmayalım. Gene de geri çekelim. Halbuki bak hiç sıcak bile değil. Etkilemiyor yani. Ama Fatih Bey garantiye alıyor teknik adam. Anam bir de kahve yapaydım kendime aslında da kahve şeyimi kapattım ben. 2 fincan içtim. Biliyorsunuz 3-4 içiyordum. Şimdi 2 Fatih'e de söz verdim. 2. Ama birazdan şey yaparım. Örgüye başlayacağım ya kendime bir bitki çayı. Yazdığınız videonun altına çok fazla bitki çayı da tüketme, böbreklerini etkiler, rahatsız eder, hasta eder diye. Doğru söylüyorsunuz. Çok da abartmamak lazım ama günde bir tane işte o rezeneli bitki çayından içeyim diyorum. Akşamları da Fatih'le 2 güne bir, 3 güne bir nane çayı içtik mi şifa niyetine daha ne olsun. Güzellerim. Sıcaklık da geliyor. Şuradaki menfes oradan daha yoğun geliyor. Hemen şöminenin üstünde. Ama buradan da gelmiyor değil. Aa ne yaktım Allah'ım. Yanmadın ama şimdi yakalayana aşk olsun. Koştur yanıyor. Bazen şuraya uzanıyorum işte. Genelde yani çok soğuk olduğu zamanlar yakıyoruz. Bir de ben yağışlı olduğu zamanlar, havanın yağmurlu olduğu zamanlar yaktırıyorum Fatih'e şömineyi. Dışarıda böyle gök gürültüsü, şakır şakır yağmurun sesi.
Ondan sonra şömineyi de yakıyoruz. Önce bir kahve içiyoruz. Sonra şöyle kanepeye, koltuğa bir uzanıyorum. Öyle izlerken içim geçiyor. Zaten benim başım yastığa değdi mi Fatih öyle diyor. Hemen diyor dur diyor uykuya dalma az seyret de öyle diyor bana. Biraz tadını zevkini çıkar. Ay güzellerim. Ya. Bir de olaydı bu akşam olur mu bilmem şu elektrik olayı hallolsaydı şömineyi nereye kadar yapacaksın sabaha kadar? Olmaz ki. Ya bakalım hayırlısı olsun. İnşallah. Gideyim ben artık. Böyle şöminenin başında gideyim. Zaten bundan sonra yapacaklarımı biliyorsunuz. Fatih Bey yolda geliyor Allah'ın izniyle. O hemen eve gelmez. Şimdi diyebilirsiniz dur Fatih de gelsin işte onunla falan. O hemen eve gelmez. O saat 6 gibi falan 5.30-6 gibi evde olur. Direkt bucak servise gidecek. Orada işte bu idareyi gene arar, elektrik idaresini falan. Yani hani yakında olayım diyor, adamlar gelirse ondan diyor ben bucağa yapıyorum, geliyorum dedi Fatih. O hemen gelmez. İşte ben de sizden ayrıldıktan sonra hemen kendime bir bitki çayı, birazcık oturur örerim. Aradan bir saat sonra kalkar da pilavımı yaparım. Ondan sonra gün bitti mi? Bitti Allah'ın izniyle. Artık darısı yeni güne olacak Allah'ın izniyle gene. Hadi bakalım inşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Her birinize her zamanki gibi kocaman kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.